Härra linnapea, ma ei oodanud. Mu poeg on ranger. Miks sa mulle ei öelnud? On sul aimu ka, mis tunne on elada teadmisega, et su lapse elu on ohus? Kogu lugupidamise juures, sõõr, on küll. Oleme valmis. Sa tuttavaks minu poja raviga. Linnapea Daniels, sinu poeg on sinine ranger. Mul polnud aimugi. Te kõik olete rangerid? Jah, sõõr. Meie andmete kohaselt kasutab Ivox Morphixi, et uude kehasse liikuda ja päris maailma naasta. Meie maailma. Devon üritas teda takistada. Kuidas ma aidata saan? Ei saagi. Devon on lõksus küberdimensioonis, kus asub Ivoxi kants. Kübervärav on ainus viis, kuidas sinna pääseda. Kui teame, et see on turvaline, saame sellest läbi minna ja Devoni päästa. Oleme katseks valmis neid. Kõik eemale. Ühendan kübervärava võrku. Alustan. See on küberdimensioon. Mida? Midagi on mäda. Oota, Betty, ära seisa seal. Betty! Neid, tee midagi. See ei reageeri. Õde! See oli napikas. Ma olin juba mures. Päris lõbus on veniv olla. Neid, kas portaal on ohutu või ei? Ei ole. On stabiilseid hetki, kui saaksime ehk läbi, aga see on liiga muutlik. Ma kannan märgu tule portaalist läbi. See annab meile Ivoxi baasi koordinaadid ja saate järele tulla. Kindlasti mitte. Me ei saa veel üht rangerit kaotada. Aga ema keegi peab proovima. Tal on õigus. Linnapea Daniels, ära tee! Seis! See on üle koormatud. Portaal sulgub. Linnapea, kas ta jõudis kohale? Neid? Mis on venas? Vist märgu tuli. See annab mulle küberdimensiooni täpsed koordinaadid. Super! Paneme transporterid tööle. Ronime sordidesse ja läheme üllatame seda madu. Pidage! Üllatusest ei piisa. Vajame midagi suuremat ja tugevamat, mida Ivox pole eales näinud. Näiteks kõikide sordide ühinemist. Olen arendanud uut megasordide formatsiooni, ultrasordi. Kui see pole piisavalt võimas, pole seda miski. Vaata Power Rangerit koletismuundujaid Kidzone TV-s.